fhungudze uri na vhalanda vha kone u vha fha. Nṋe vhathu vhanga vha fhano Tshidzini a u nga ḓo vha u nyadza mushumo hoyu wa fhano u ungedzani. Tshiulu tsha maḓi. Ndo vha na ḓuvha ḽilapfu mulovha ndo mu lindela nda ḽi kovhedza nae. Nga matsheloni tsheloni hu na vhathu vha vho ntakusa u bva nga Efrene vha kereke ya The Living Gospel Tshilivho uri dzi kereke dzoṱhe dzine dza wanala nga fhasi ha Tshilivho vho tholwe vha khou fanela u vha vho ḓa vha kunguwedza. Mara nda vhonesa hangei nda ri ndi na mushumo wa ṅwananga hoyu ungedzani wa ungedzani ndi khou fanela nahone ndi u dzhenele. Zwino vha songo vhona nga ri ndo nyadza mushumo hounoni, fhedzi ndo vho zwi vhona uri ndo vha nae mulovha na ṋamusi ndo fhedza ndo swika fhano. Zwino musi vha tshi ḓo vhona ndi tshi khou nenga vha mpfesese, na nṋe muvhili u a neta. Arali vho zwi pfa na hoyu fhano ho vha na tshifhinga tshe anga u a swika hune a ri na nṋe ndi a thupha hezwi, mara a ṱuṱuwedzea nge a ri a tshi vhala dzi Facebook vhaṅwe vha vha tshi khou mu criticize uri a nga si zwi kone na mini na mini, fhedzi a ṱuṱuwedzea nga zwezwo uri ndi khou fanela u vha shonisa havho vha no uri a thi nga zwi koni. Ndi ngazwo o swika hune 448 kilometer a fhedza o i ṱhaphudza. Namusi ri khou ri shone shone kha vha vha tshi khou ri fhano ha nga swiki. A thi nga ambi na zwe vhaṅwe vha ṅwala zwine zwa tou shonisa no shonisa uri zwi a ṅwaliwa nga ṅwana wa muthu na izwo, ngori namusi ndi ḓuvha ḽa uri ri pembele nae. Zwino ri khou ri vhathu vha Tshidzini pembelani naho ṅwana wa vheiwe, ni mu gagamise, hu songo vha na ane a ṅwala zwithu sa ḓivhalekani kha Facebook. Kha zwi vhe zwivhuya zwa ṅwana wa vheiwe. Shine Tshidzini, shine. Nga zwezwo ndi khou ri pfano no nyita muthu hohu mulaedza ndi khou fhulufhela uri wo phaḓalala wa uri inwi ni khou lwa na GBV ende na vhathu vha fhano ro ita mulanga wo uri a vha nga ḓo dovha vha ni shonisa. Tshidzini a ri nga ḓo vhuya ra pfa tshi khou na muthu o rengiwaho. Vha tshipholisa ri khou livhuwesa mulaedza vha khou pfa uri na nṋe ndo u isa une na vhone vha khou isa. Ndi bembela ḽashu ḽino ḽine ri khou ḓi ṱanganedza hoyo ḓivhandela nṋe. Nga zwezwo ndi khou ri ndo livhuwa tendeni. Ndi khou livhuwa tshifhinga tshe nda fhiwa nga tshifhinga mushumo, fhedzi ndi sa ya phanḓa nda gomela vhakoma vho gunyela khombela u bvisiwa ngori na musanda fhano ri kone u isa phanḓa na tshifhinga. Kha ri luvhe vhathu roṱhe. Ndi khou livhuwa tshipiḓa itsho tshe nda fhiwa tshone ndo imela vhathu vha khou vha Tshidzini. Kha vha ri ndi thome ngo dzhiela nṱha u vha hone ha vhueni hoṱhe hune ha vha hone hafhanoni dendeni ḽiṱuku. Ndi dovhe hafhu ndi dzhiele nṱha vha muṱa kana vha lushaka lwa Ungedzani Mukwevho, Mufhamalanzi, Negona Mathomo, Ntsihanya. Ndi ambe ndi muḓulu wa Vho Jakwaini, u shuma nga maanḓa. Ano ita vhathu nga maanḓa. Ndi tshi muvhona, ndo thoma nda muvhona a na husani wa ḽimama. Nda ri hoyu muthu u na muloro wavhuḓi. Ndi tshi khou tou zwi vhona nda zwi pfa uri hoyu ṅwana u khou ṱoḓa vhaṱibi. Zwi amba nga vhana vhaṱibi a nga aluwa a takusela shango ḽa vho riṋe nṱha. Na ngoho khoyu o ita muṱhannga wa hayani, o takusela shango ḽa vho riṋe nṱha. Phanḓa na fhano phanḓa. Phanḓa na fhano phanḓa. Fhasi na vhanyefuli na vhagoḓi na vhasasaladzi fhasi. Ri songo goḓa ra nyefula ra sasaladza muṅwe ṅwana o ita tshiṅwe tshithu. Houḽa muthu o rala o takulela nṱha na miyawe ro sima. mitshelo zwi a vhavha a zwi vho leluwa na luthihi mara havha vha muthu na musi vha tshi vhona uḽa ṅwana vha ya ḓirwa khana ende hu si vhone vha vhoṱhe na vhakegulu vha vhathu vha vhona vhakomana vhavho vhoṱhe vha nanga vho mungedzi anelo zwi amba uri vhathu vha ḓi takulela nṱha nga ṅwana wavho. Ndi tshi ri fhano faresani nga maanḓa no ri itesa vhathu arali vho gone vhathu vha vha ri amba ri khou tou humbela tshidzini ri songo rwela vhafumakadzi ra vha vhulaelwa vhone. Kha ri tende uri hu na thaidzo a ri dzule fhasi ri tandulule thaidzo dzashu zwavhuḓi ri dovhe ri ise phanḓa na vhutshilo kana zwi tshi khou konḓa a ri ṱoḓe vhaḓivhi vhane vha nga ri eletshedza kana u ri thusa uri ri takuwe zwavhuḓi kha matshilo ashu ngauri vhone vha tshi rwa mufumakadzi vha muvhulaya kana vha vhulaya ṅwana thandululo yavho ndi ifhio ngauri a swika zwino hu vha hu sina na thandululo hafho fhethu. Zwino ri songo tenda u wisela shango ḽashu fhasi kha ri ise phanḓa no tou ḽi takula ngori na fhano uri ri ya kha mapa. Ndi khou humbula tshiṅwe tshiambi ri muṱanganoni a tshi ri upfhi riṋe a funa ra rwiwa nga fhasi ha vhulamba ri khou vhudzwa lamba ri tshi tshidzini a si shango mara nṋe ri khou takala nga maanḓa ngori namusi tshidzini ndi shango khamusi na vhompho wa phalaphala vha ḓo ri amba ngori vhompho vha tshi amba tshamutshedzi vha tshi ri haningei ha uya shango ḽine na kusika hune a kwambe vha khou amba makwambe ende riṋe a ri shango ndi kusi kashu fana u bva haningei tshidzini masimba fela fhasi ha vha musanda vho nthetsheleseni. Zwino nṋe ndi khou ri ndi khou takala na ini fhano ndi ri mudzimu nga vhe a tshi ni tonda ni farisa na fhirisa hezwi zwe na ita zwone uri na vha musanda vhaṋu vha ḓi rwe khana a vha na miṅwaha minzhi vho vusa musanda mara vhono khezwi vho ṅwana wavho wa takulela nṱha zwine vho khamusi na musanda washu wa tambuwa vho radioni vha vhudziwe vho mpho a vha ri ambele tshidzini. Songo nyadzwa nga vhafhaṱi ndo vha yone thikho ya mutshelo ndi a tshi amba Tshivenḓa fhano o shainisa la nṋe nahone ndi ḽa mpha buli thina nṋe ndi nga ngomu khalo hafha ngo shainisa tshidzini fhedzi. Hezwi zwithu zwi khou itea thi nga murahu ha musi ṱhoho ya nḓou i tshi khou lemeliwa nga haya mafhungo a gender based violence. Ro ri musi ri tshi khou ita dzikhumbelo dzashu vhathu vho zwi pfa zwo ri ndo ri tshimbila lwendo it wasn't easy. Nṋe vhahulwane vhanga vha tshi ri vha tshi dzhena ofisini vha tshi tou thoma u tou ri kha computer vha ri you are busy with family stuff. There is applications and applications dzine dza tea u itiwa. Nda ndi khou nyaga u amba kha fhungo ḽa support uri musi ri tshi ri kha vha sapote ṅwana wa muṅwe muthu miapfano vha si nga si kone u ita dzi application dze ra dzi ita vha si nga si kone lwendo lwe vho magoma vha lu tshimbila lwendo lwe vho mutakalo vha lu tshimbila vho negosi zwi sponsora zwashu vho takisi vho muvhona fhano vha khou lindiwa left right and center. Ro vha na zwi sponsora zwi no swika 33 zwe zwa vha zwi dedicated. Hezwo zwi sponsora they made it up to be a success. Ra ya ra joiniwa nga zwi sponsora zwine zwiṅwe zwazwo a ri thu tou disclosela zwone mara people were there to support fana. That is why ndi tshi thoma ndo ri ṅwana a si wa muthu muthihi. These people are our future presidents and leaders. Ri a tama u vhona ḽiṅwe ḓuvha hu tshi pfi fhano o yo rimelela Germany kha dzi Olympic ende zwi ḓo itea nga thikho ya riṋe. Ndi khou nyaga u isa mafhungo anga phanḓa ṱhamusi ndi tshi khou ri ndi khou yo takusa muimeleli wa GBV Thohoyandou Vho Mr Neluvhaḓa. Fhedzi Vho Neluvhaḓa vha sathu takuwa ndo vha ndi khou humbela u rumela hoyu mulaedza. Thohoyandou rate ya GBV i skyrocketing i nṱha u fhirisisa dzi district dzoṱhe. Limpopo GBV kha i thome u tsitswa nga riṋe Tshidzini. Kha hu vhe riṋe rine ra Now we are standing for our country. Where is our future? Pfano has led us. So what are you saying? Musi rate ya rape, musi GBV, musi vhafumakadzi vha tshi khou vhulaiwa zwa fhunguwa zwa nga u khou itea tshithu, musi milandu i tshi khou ripotiwa ha si itee tshithu. Pfano has advocated for us. To say enough is enough. Ri khou isa fhasi rate ya GBV. Milandu yoṱhe i songo wana justice. Through this, kha ri ita uri muvhuso washu u zwi pfe zwo ri ro dzinginyisiwa na pfano zwi ḓo itea. Thi ngo amba dzina ḽa muhasho, vha songo ya kha TikTok vha swika vha ntshamba, ngauri hoyu mushumo u kha riṋe roṱhe. Kha ri tsitse mbalombalo dzine mulanga tshiṱitshi washu wa Ṱhohoyanḓou ene ya vha presidential station kha zwiṱitshi zwa Vhembe a vho ri u khou lelwa. It is our duty sa vhadzulapo vha Tshidzini uri zwi konadzee pfano u ranga phanḓa dzi substance abuse na dzi drugs ndi muga. Vho vha vha tshi ri vha tshi ri vhudza pfano habe uyo marathon wavho upfi mini, nda ri ṅwananga u pfi #448 kilometers from Pretoria to Thohoyandou. Theme i khou ri against GBV and substance abuse. Vho Thovhele vho amba vha ri khou fhungudza zwikambi. Nṋe ndi khou tou lilesa nga maanḓa nga vhana vhane vha khou daha dzi drugs. Vho vhatukana nne na khou dzhuta vhakegulu, ndi na thaidzo na vheiwe uri ezwo zwithu zwa vhukuma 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 ni khou rangiwa phanḓa nga muya ufhio. Ngavhe ni ṱhamusi kha hezwi ya pfano a ita zwone ṋamusi ni tshi nga guda na na guda uri zwidzidzivhadzi a zwi isi muthu fhethu. Ha vha mukegulu vhane vha vha nga afho kha neighbor ndi miyanga, ndi makhulu wa vhananga. Vhone vha tou vha munnaḓe o no doba mbaḓo. Tshimudza mushumo ri khou bvuwa tenda ya mukala vha 89 years vho rwiwa nga mupini wa piki vha vhuya vha tou lovha hangei Arambani. Vha vha vho tou khakheliwa zwingafhani nga muthu wa 89 years vhone vha vhuya vha tou doba mupini vha vhulaya mukalaha, muthu ane a nga si vha lwe na nga mpama zwawo. Zwiṅwe vho kha ri vhe na dziṱhoni a dzone ra ri mu fara hu tea uri mukalaha vho ṱuwa ṱhaṅwe vha ḓo withdrawa case. Ri khou fara sa tshipholisa, ri khou ita washu mushumo. Vhone sa mudzulapo kha vha ite wavho mushumo, kha vha litshe u ṱuwa vha munna na mufumakadzi vha tshi khou yo nwa halwa tshipotoni, ngauri vha tshi swika hangeini havhaḽa vhanna vhane vha khou nwa halwa vha tsini navho vha khou sedza musadzi wavho, vha tshi vho mu ambisa vha vho ita zwa khakhathi. A thi ri vho tou muhwala vha ri kha ri yo nwa halwa na ndi musadzi wa halwani a zwone na zwi khou bala ngafhi uri vhone vha renge halwa vha nwe na munna wavho hayani arali vha vhafumakadzi vha tshi nwa halwa. Zwezwi no dzelela munna na mufumakadzi ni tshi khou ya hayani vha ni pia milenzhe, vha rwa munna shavha vha sala vha tshi shumana na vhone. A si rape yo no khou shonisa iyo, a i ambeli na vhathuni. Hu ḓo ḓo pfhi uri songo ambara nga ri khou criticize. Ndi tshi khou fhedzisa ndi tshi ri vhathu vhashu kha ri improve. Khou ḽa pfano o ita wawe mushumo, o senda message kha vhafumakadzi, na riṋe kha ri sumbedze zwa uri u khou ri lwela vhafumakadzi. Ri tshi ri na vheiwe vhafumakadzi, riṋe vha vhanna ni songo ri tambudza, ri fareni zwavhuḓi sa vhanna vha vheiwe, ri ḓo kona u ni ṱhogomela. Ndi a livhuwa. Ri khou livhuwa vhurangaphanḓa u bva tshiṱitshini tsha Tshaulu. Ri khou ḓo isa phanḓa. Ndo vha ndo no humbela uri hu dzinginyea, ho dzinginyea, zwo itea. Ro ḓo pembela. Kha ri ite so, musi ndi tshi khou takusa muimeli wa vhafunzi Vho Prophet Shilling, vha Vha tshi khou ḓa u imelela vhafunzi na tsha zwa u dzulisa hani, fhedzi ri khou a vhona uri vha khou ḓo imelela vhafunzi. Ri khou humbela vho prophet vha takuwe vho tou ralo, ri songo tsha wana muzika thi wa vho ralo ro wana prophet kha vha takuwe vha ḓe vha imelele vhafunzi nga u tou ḓiṱukufhadza. Prophet Shili. Oh, ndo vhona ungari vho takuwa nga ngei. Vha khou tshimbila vha khou pfa luambo. Okay. Ndo livhuwa. Haleluya. Ndi ngauri kha mutshimbidza mushumo ndi khou livhuwa tshifhinga tshanga tshe nda ṋea Kamera vha si dzingene. A thi Prophet Chili, nṋe ndi pfi vhafunzi vho Mushiana, fhedzi nga thusana ha vharangaphanḓa vha dzikereke vho nthasa uri kha ndi ḓe ndi vhe na tshifhinga tsha u amba. A thi tuvha na maipfi manzhi, fhedzi hai mutshimbidza mushumo kha vha ḓo ri thome ndi sumbedzisa uri hei vha vho ntshuwisa. Musi vha tshi khou zwi sumbedzisa uri vhafunzi vha na maitele kana vha nḓila dzavho dza u takusiwa, nda ḓi vhudzisa mbudziso uri hani. Zwa ntshuwisa vhukuma, fhedzi nga tshone tshilidzi tsha Mudzimu ndi a kombetshedzea uri u ambe na nyofho dzi si tsha vha hone. Ndi dzhene nṱha vhone sa muthu gidimisa program ya mathamba maḓuvha na ṋamusi. Hafha tshanḓani tsha uḽa tsha phano ri khou vhona ri na musanda, kha ri luvhe roṱhe u sumbedza ṱhonifho sa Vhavenḓa. Ri khou livhuwesa musanda tshifhinga hetshi, ndi khou tenda vha vha sa eḓeli vha tshi vha vhona zwifhinga zwinzhi, vha khou tsa vha tshi gonya, vha khou ḓinetisela mushumo wa phano uri u tshimbilisa zwone. Nga ngoho zwo konadzea, vhaḓinḓa vha Mudzimu vhoṱhe vha re hone vhukati hashu vha si vha sie nga nnḓa. Hafha ro vha ri na thavha khulwane kha thavha dzoṱhe dza ḽa Mphaphuli, vhone nga hafha vho ṱuwa sanda. Ndi khou tenda uri mulaedza uyu ḓo swika nge nṱha wa uri sa vhafunzi ri khou livhuwesa mushumo une vha khou ita vha tshi khou ita vhalanda vhavho. Kha ḽa Tshidzini ri na vhakoma vhane vha swika vhaṱanu na muthihi, ri khou ri khavho sa vhalanda vha Mudzimu mishumo yavho ri khou i vhona. Ri tshi tsa nṋe ndi khou tenda mutshimbidza mushumo vho amba ndo ima hafha nda ndi khou vha thetshelesa, a lu ngo vha lwendo lwo leluwaho, lwo vha lwendo lulapfu. Nṋe ndi khou ri khavho na thimu yavho zwi songo vha zwa ungedzani mukovho fhedzi, kha vha zwi ite tshanḓani tsha uḽa na tsha monde na vhukati. Ndo pfa muṅwe hafha ndi khou zwi sumbedzisa, ndo zwi vhona na nṋe kha dzi founu hafha nga yeneyi thekhinolodzhi uri na vho nṋe mafhi vho shela mulenzhe zwinzhi. Vhaṅwe madzina avho thi ngo tou a ṅwala, mara heiḽa thimu nṋe ndi khou ri kha vhoinwi isani phanḓa na mushumo muvhuya nga u rali une no ita ni tshi khou itela mudzio washu kana mufaro washu phanḓa. Riṋe ri khou ḓiṱongisa nga vheinwi, ra ḓiṱongisa nga phanḓa na zwiimiswa zwoṱhe zwi re hone vhukati hashu hafha. Vhathu vhashu ri khou ri u vha ha vheiwe vhukati ha avha vhathu vhe ra ḓo vha bula vha tshimbila na pfano bva hangei Phumlani Plaza kha lwendo lu konḓaho nga u rali. Nṋe ndi khou ri sa dzi kereke dza fhano kha ḽa Tshidzini ri khou ri isani phanḓa nga u tou rali. Ri tshi ya phanḓa hafha ndo zwi sumbedzisa hafha uri ri tou vha na umbrella yo kuvhanganyaho vhathu vhoṱhe havha ndi pfano. Mutshimbidza mushumo kha vha ḓo ri ndi sumbedzise hezwi hezwi. Wo vha u tshi nga ri u khou tshimbila fha nḓilani wa vhudzisa uri pfano u bva gai, ndi wa ha nnyi. Musi vha sa ri ndi wa ha Ungedzani, ndi wa ha Mukwevho, vha vha tshi nga amba uri ndi wa hangeini hunei mukalaha vho sia vho ṱoma midzi ya uri hu pfi Mingoni, vhaṅwe vha ri pfi Minombeloni. Ndi zwone zwe vhathu vha tshi zwi ḓivhisa zwone uri hangei ha Ungedzani ri ḓivha vha vhalimi. Zwino pfano o ita ḓivha zwakale kha muṱa u no ḓivheliwa mavu. Pfano a ri ndi khou tshintsha maitele a u shuma mavu, nda ya ndalwa na u tambudziwa ha vhana na vhafumakadzi na vhanna. A ya a gidima lwendo lune u tshi lu sedza nga lu songo leluwa. O gidima khilomitha dzi linganaho 443 na khilomitha 53. Vhaṅwe a vho ngo mpfa mutshimbidza mushumo, a vho ngo mpfa vhaṅwe, a vho ngo ṱoḓa amba nga Tshivenḓa. Ee, nṋe ndi khou ṱoḓa u amba nga Tshivenḓa. Fhano kha zwe na zwi ita, kha zwe na zwi ita hafhaḽa nṱha ha khou vhonala muṱa wa Ungedzani, hu khou vhonala shango ḽa Tshidzini. Kha vhege yo fhiraho nda ndi khou amba na muṅwe uri zwe pfano a zwi ita nga u takuwa hawe hangei Phumulani Plaza, ha khou gidimela muṱa wa Ungedzani. Vhaṅwe na u nga vha na zwiṅwe zwine a nga zwi kona nda ri zwo mu fanela muvhilini wawe, ndi a mutambudza uri ndi to kandekanya ndi tshi khou itela uri hangei phanḓa hu vhe na zwivhuya. Zwino fhano kha zwezwi zwe a ita, hu si zwe a zwi ita, zwe vha zwi ita makhulu hange ashu hu khou bika mukomana wa houḽa vho bika hangei ha Mushiana. Zwino ndi makhulu havha, makhulu hai na ha Mushiana vhoi vho ri ita vhathu ri tshi amba ri ḓo vha amba ra ri makhulu vho ita ḓivha zwakale vho gidima. Ndi sathu khunyeledza mafhungo haya, ndi khou ṱoḓa uri ndi swikise fhungo heḽi thavhani. Ndamza a si u langa kha miṅwaha yo fhiraho ro vha ri na muṅwe mugidimi kha ḽa fhano Tshidzini une mushumo wa farewa nge Disciple wa Vho Mudau Tshinyadzo. Ndi mugidimi, nda ndi khou sedza dzimbalombalo, vho khunyeledza Comrade Marathon ye ya gidimiwa hanefha vhegeni dzedzi dzo fhiraho dzedzi. Ndo vha vhona fhano o tevhela. Mbudziso key, ndi nnyi ane a khou tevhela fhano we a tevhela Vho Mudau? Ri ḓo vha na yena. Tshanḓa tsho ima khetshiḽa na mabanda awe mavhili khoyu mararu. Kha ri ḓo a imisela nṱha, ri ḓo ṱongisa, kha ri ḓo zwi ṱongisa uri nṋe ndi khou yo tevhela fhano. Zwi amba uri fhano Tshidzini ro no vha na vhagidimi vhararu. Musanda ndi khou vha fhulufhedzisa Comrade Marathon Magani na Vho Mushiana vha khou lingedza, naho vha gidima khilomitha 3 zwi ḓo ḓivha zwo luga. A thi ri vhathu ngei vho bva, ndo pfa muṅwe a tshi khou amba ri nṋe ndo ri gidima khilomitha 3 ṱhanu na nṋe nda zwi pfa uri a zwi ngo ita. Zwino ndi khou ri musanda a zwi ngo guma kha pfano fhedzi, ro vha na Ntshengedzeni Sadiki we a ya Durban a swika a lwa mavili a vhuya na bannda ḽa vhutshampioni Durban. Zwi khou itea Tshidzini maḓakani ho nyadziseaho. Zwino kha yeneyo ṅwedzi arali sa tou vha na zwiṅwe, ri na ṅwana a na khou yo imelela mitambo kha zwa vhafumakadzi o no khou bva Tshidzini ha Vho Nthetsheleseni vho nyadzeaho vhane mishumo yavho a i nyadzisei i a vhonala i nṱha. Nṋe nda ndi khou ri ndi ḓo pfa mifhululu na dzikhuwa dza u takalela musanda washu. Zwi khou amba uri ri na vhurangaphanḓa hezwi. Zwi khou amba uri Tshidzini ri songo ḓidzhiela fhasi, kha ri ye phanḓa na u ita zwivhuya. Nṋe ndi khou dovha nda ri zwivhuya phanḓa, kha ri ye na zwa zwivhuya. Mudzimu nga vha tonde vha ri fhaṱutshedze ri tshi vha. Tshikwati nda ndi khou tou kaidza. Ro ṱangana fhano nga pfano, ene u khou ri ndi ri stop to GBV, substance abuse. A ri hashtag 448 kilometers. So ri songo hangwa vha tshi to thoma u dzhena kha TikTok kana kha Facebook vha tshi to ri hashtag 448 kilometers a i nga ḓo vha lindela i mbo ḓi namba ya bvisa pfano. Ṅwana wavho u khou ḓivhea shango ḽoṱhe. Ndi khou takala vhafunzi vhanga vho Mushiane thi vho amba uri Tshidzini ḽi na dzi talente nnzhi nga maanḓa. Hu na vhathu vhanzhi vha Tshidzini vhane riṋe ri a vha ḓivha naho ri sa dzuli Tshidzini. Tshidzini ḽi na vhathu mani Tshidzini kwikwi u bva gai? Ndi khou amba ngoho zwa zwino vho Mushiane vha khou amba nga ha mugidimi wa Comrade Marathon. Do you know how many kilometers? Nṋe ndi a dzi ḓivha ngori thi ndi ya Comrade 93 93 or 92 90 90 kilometers dzine havha vhathu vha dzi gidima musi vha tshi khou ya Comrade. And you don't just go. A ni khou tou vuwa na matshelo kwa Comrade, you qualify. Ni thoma na gidima dzi 42 kilometers dzo vhalaho na pfi ni khou qualify. Hezwi ni khou vhona vho Fulu vha na 56 years, vho Fulu vha na miṅwaha ino fhadza 50 vha kha ḓi gidima dzi 42 kilometers afho vho qualify. Havhanoni khaladzi yanga a vha sokou tou vuwa vha ri nda ndo ya Comrade vha vhuya na dzi medals vha thoma vha qualify. Zwo bva gai? Muthu kha dzhiele nṱha talente ine a vha nayo. Tshidzini i na talent. Ndi khou humbela uri vhathu vha Tshidzini musi na ri tshi ṱuwa musanda wanga nga u ḓiṱukufhadza thi muthu wo no delela. Ndo vha ndi khou humbela uri nga vhana vhavho u nga ri musi pfano a tshi khou ri ndi khou tama u vula a recreation center havha vhana musi zwo itea ndi khou tama u vhona mbalo khulwane i ya vhaswa vha Tshidzini vhane vha khou trainiwa vhane vha khou ya vha vha limela kha South Africa. Musi hu tshi pfi cricket ra vha khou bvelela star tsha Tshidzini, hu tshi pfi basketball ha vha khou bvelela star tsha Tshidzini. For 400 meter ine Pfano i gidima, Pfano is a national athlete, a si mugidimi wa hoyu muṱuku hafha zwine vhaṅwe vha khou tou ri Pfano u ḓivhela gai u gidima wa sa i comrade. Houḽani u pfi a national athlete, athlete wa reithiwa kha mbalombalo dza shango ḽoṱhe ḽa South Africa. Ndi khou fhindula na mbudziso hedziḽa dze vhathu vha vha khou vhudzisa uri ndi mugidimi Pfano u vhaliwa South Africa number 38 ṅwananga mulovha ndo ri 34 vhathu vha mpfarele ndi number 38 kha South Africa ḽoṱhe kha vhathu vho no gidima 400 mita nga Pfano u gidima 400 mita nga 48 seconds. Hu na vhathu vhangana South Africa arali khou ri Pfano ndi number 34 kha vhathu vhoṱhe vha South Africa. Ini ndo zwi itani ri tshi swika kha 26 years kana dzi vha dzo no zwi pfa dzo neta zwi khou itiswa nga mini nga ane aṋe. So kha i vuliwe sentha na vhana vha gudisiwe tshipoto ndi tsha ndeme nahone ṅwana o no tamba zwipoto u aluwa a na mikhwa. Vhana vho no tamba zwipoto ndi dzi star, that is why ni tshi pfa hu tshi pfi vha pfi dzi star. Khombelo isa phanḓa ndi khou yo takusa vho vho Mr Ramadwa vha cycling club ndi tshiṅwe tsha zwipotso zwine ra vha nazwo vha ḓo takuwa vha ri ḓivhadza nga ha kutshimbidzele kwavho. Ndi khou ri Kha thoma zwi vhona zwi ka angadziwa kha zwileludzi zwa vhudavhidzani ra ya magonani ra vhudza muṋe wazwo a songo ḓiraḓana a ri ḓea kona. Paulo u ri ndi kona nga a nkonisaho, ndi kona nga a nkonisaho. Zwino a songo hangwa he ri marangaphanḓa ri fanela u thabeloni hezwiḽa zwe sponsorship zwe na pfa mutshimbidzi mushumo tshi amba tshi ri nga ḓi wana ungari zwa wana ri ya muyani riṋe ri khou yo amba a ri khou tou humbela riṋe sa vhaḓinḓa vha Mudzimu a ri humbeli riṋe ri ima zwi re zwashu ra tshila nazwo. Zwino ri khou ya ra zwi dzhia nga dzithabelo zwa ya phanḓa vhaṅwe vha vhathu vha vha munyadza vha mu vhona vha ḓa vha mukhada vha ri pfano na zwino ri khou tikana na iwe ubva zwino u swikela Mudzimu kha mutonde kha mufhaṱutshedze. Mutshimbidza mushumo ndo ḓowelesa u amba ndi khou rizevela tshifhinga tsha matshelo ndi tshi ya ngei hune nda ambesa hone. Ndi ḓo muvhudza tshi tou lidza ṅwananga thi. Ungedzani. nda ḽi takusa nda a zwi ita nga lufuno. Ndo pfa maṅwe maipfi ndi nga tori ndi Venḓa ḽoṱhe, so ndo takala nga maanḓa ndi khou pfa lwendo lwanu lwo tou thoma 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 musi ni khou takuwa vhaṅwe vhathu vhane no aluwaho navho hafhanoni. Sorry, kha vha ri ndi renge u lumelisa vhathu vhoṱhe, mahosi na ḓivhele ya vhanga na hanevho vhaṅwe vhane nda vha rathi vha ḓivhi. Ndi khou ri nga u ḓiṱukufhadza na ḓigogovhadza nda pfano no thoma na ṱhaphudza ḽa kovhela ḽi ḓo tsha ḽa tsha ḽi ḓo kovhela. Vhathu vhanga, South Africa kana Venḓa ro vha na muimeleli wa u gidima na vho rangipfano koni. Nṋe nda vho ri nga 2013 2023 ndi nṋe we nda ḓa nda tumbula hezwi zwithu zwo pfhi u gidima from Pretoria to Louis Trichardt nga 2013, nga 2023 nga dzi 11 u swika dzi 13 ndo tshimbila 2 days over Pretoria West nga basigila ndi khou swika Makhado Crossing ine yo itaho 380 kilos. Fhano ndi kone livhuwa nda dovha hafhu havha nṋe we nda ṱuwa na representa South Africa ndo khou ya Zimbabwe Weyutu Bulawayo yo gidima 150 kilos nda swika nda dzhia position number 2 SB. Fhano ndi fanela uri ndi livhuwa nga maanḓa nṋe ndi ṅwe dakalo dakalo ḽihulu ḽo fhira masheleni a luambo. Ḓivhani zwa uri ni khou tshila fhano shangoni a si vhoṱhe vhane vha nga ni tendela zwiḽiwa, mara tsho thoma ndi khou livhuwa vhabebi vhaṋu vhe vha kona u ni alusa na vhapfa arali na sedza thanga dzaṋu vha tshimbila marukhu a fhasi line zwine kha nṋe zwi shumisa vhabebi zwi shumisa musanda. Vhana vha tshifhinga tshino na vhaaluwa a vha tshena ṱhonifho, sedzani kutshimbilele vhaṅwe vho no kalaha vhaṅwe vho no kegula. Ho dovha ha vha nṋe we nda tumbula lwendo lwo bva Cape Town, Cape Town Melneto, ndi nṋe we nda tumbula lwendo nga 2024 musi ndi tshi takuwa Cape Town nda swika Musina Border Gate. Nga 15 days ndi tshi khou humbula vhathu vho lovhaho nga COVID-19 ngauri havhaḽa vhathu vho ṱuwa ri tshi kha ḓi vha funa, vho vha vhaimeleli vha shango, vha vhatiki vha miṱa. Zwa zwino ndi khou prepare luṅwe lwendo lwo bva from Western Cape to Harare. Zwine ndi vhona uri ndi tshimbila 22 days ndo vha ndi khou tshimbila. Ha dovha vha nṋe pfano we nda imelela Limpopo SAPS nga ane nda representa Limpopo SAPS nga sector. So ndi khou ri pfano a no ngo guma fhano, ri kha ḓi ni nyaga ni tshi ya kule. Hu ḓo vha na vhasasaladzi, hu ḓo vha na zwikhukhulisi, ni songo tenda. Vhe na thoma navho hei foundation, thomani navho ni gume navho. Hu songo vha na ane ane a ḓo ri hola ha khou ita zwone, o vha a nga ni tshi thoma. Vhe vha ni thoma u ni bika a ṱhonifheni, vhe vha ni thoma iyani khavho ni tshi pfeledza uri zwa zwino ri khou ima kha ḽifhio. Pfano a ri ḽi nga pfunzo fhedzi, sports zwi ḓo ni swikisa kule nga maanḓa. No bva Pretoria, not nga goloi, not nga aeroplane, just ngo gidima. Nṋe ndi khou pfa ndo ṱuṱuwedzea nga maanḓa kha zwithu zwe na zwi ita. Ndo vha ndi khou ri ndi ndoṱhe, khathina a thi ndoṱhe. Ri kha zwi ḓo phusha Venḓa ḽi ḓo lala, Venḓa ḽi ḓo takuwa, ende mahosi a riṋe a ḓo ḓiphina nga riṋe. Vhewe noṱhe vhaswa vhane no vha uri no ima Tshilani kutshilele kwavhuḓi uri ni kone u laulea, ni ṱhonifhe vhabebi vhavhili. Ndi vhe vhane ni khou ri engedzela dzi crime, ndi vhe vhane na vha uri ni khou ri engedzela vhuyaḓa. Ṱhonifhani zwiambaro, kuambarele kwa vhewa a ku vhe kuambaro ko nyanyulaho vhathu, ngauri zwa zwino no no ḓi kalaisa ni kha ḓi vha vhaswa, ni ndi na 46 years. Ngauralo pfano a tho ngo ḓa ndi ndoṱhe, nṋe ndi khou humbela uri vhomme vha takuwe, zwe vha ndi farela zwone ndi zwe nṋe nda konisa zwone. A thi khou ngei vhavhili nṋe ndi tshimbila na khayo ngori ndi nṋe ya vha uri yo phara kha tshiṅwe na tshiṅwe, a thi tshena vhabebi, vhabebi vhanga ndi mufumakadzi wanga wa tshikhadzi. Hafho he nda mala hone, hafho he nda mala hone ri na lufuno, ri a funana. Vha ri hoṱhe hoṱhe hune nda ya hone vha ḓo tshimbila na nṋe, khe vha ri ndi vhone mulamu wanga. Na nṋe ndi khou pfa ndi khou livhuwa vhashumisani na nṋe vho kona u vha hone, vha nga vha tshi sokou zwi pfa uri na muthu wa dzi cycling. Muthu wa cycling ndi nṋe, ndi khou bva kha tshiimiswa tshine tsha vha tshi khou pfi Zithumule Kutama Cycling Club. Kutama ndi musanda muhulwane, and then Sinthumule ndi musanda muhulwane. Zwino nga to ralo kha hetshi tshiimiswa tshi ḓo pfi Sinthumule Kutama, ndi nṋe the founder. Dovha ra vha na Ramadwa Timothy Foundation ine ya vha uri i ḓo wela kha kha cycling or kha sporting code, zwoṱhe zwine zwa vha hone South Africa. Fhedzi South Africa muthu o tumbula baisigira yori i ya bva Cape Town yo swika Messina ndi nṋe, ende ndi kha ḓi continue. Ni khou ambesa havha vhaṱuku, ni khou i vhona? Ndo ri khaye nda ri pfano ndi ḓo swika, mara fhedziha ndi ḓo balelwa u swika hangei Ṱhohoyanḓou. Ndo vha ndo humbelwa nga vha masipala, ho vha hu na mushumo wa masipala, vho vho nkhumbela kha ṱhuṱhuwedzo ya dzi cycling. Zwino ndi khou ri pfano kha ho mulaedza une nda vha nawo hafha, heḽi bammbiri ḽo tou ṱuwa, ṱhamusi a ḓo ntswikisedzela ḽone. Vha khou ṱoḓa u mu henda, musi vha khou mu henda ngo to ralo hu na mulaedza, mulaedza khoyu: Dear Pfano Ungedzani, we are proud to welcome you to Tshidzini village as you complete your historic running journey from Pretoria, 448 kilometers. Congratulations. Kind regards. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Tshikolo tshavhuḓi. Pfano o fhiwa tshiphuga nga vhaḓivhalea. Ndo ni vhudza nda ri tshipoto tshi a ḽisa vheiwe. Nṋe hezwi ndo rali ndi khou tama u ni ṱongisela, nṋe ndi a gidima. It's not a joke and I'm very proud of that. Ri tshi khou bva Phumulani kha vha mbudzise, a ndi khou dzi dia u vha sumbedza, ndi khou tou sumbedza uri nṋe I can do this. Nṋe a gidima vheiwe. A vho ngo gidima ḽibuma ḽa mamili ngafha ngafha vheiwe. Ni a tamba bola? Ono khou ri a hu tshena tshifhinga nga hanefho u ḓo mpfarela, nṋe ro ḓela fhano fhano. Danke. So now ri khou yo vhidza muimeli wa zwi sponsor, ri bva kule wewe. Nṋe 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 khou bva kule. Vha runga dzi ndevhelaho vhone vha dzhena kha WhatsApp vha si na data, vhone vhane vha ri vuru, nṋe nda ri pfa ndaulo. Ndi na kuhumbulele ka uri Hoyo no khou ḓo amba ra vha tshi ḓivha. Vha tshi nga ḓivha tshifhinganyana tshiṱuku vha sendela tsini. Vha tshi khou nyaga u ḓiitela favour. Vha ḓo ḓivhela zwanḓa. Dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. Kha ndi thetshelesiwe futhi. Kha ndi thetshelesiwe futhi. Vhadzulapo vha Tshidzini hu khou ḓo amba muthu wa hanefha Tshidzini ane ho vha ho tea ni tshi khou sendela kana vhone vha tshi tea u sendela khamusi vha tshi ḓo vha thusa. Ndi khou takuwa ṋamusi sa sponsora kha lwendo lune muṱhannga washu a khou bva u lu ita. Ndi muṅwe muṱhannga we hafha Fighters nda ndi tshi ḓa ndi songo ḓo tamba bola. Ndo vha ndi tshi ḓa ndi khou tevhela dzi donngi dzo dzhena nga hafha kana dzo lisana. Zwino ndi ngazwo ndi khou amba uri vha tshi nga ḓi sendela arali vha tshi ḓi funa kana hu na hune vha khou nyaga u amba hone matshelo. Hallelujah. A ri rwele Mudzimu zwanḓa futhi dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. Ndo ḓo imelela zwisponsara. Zwisponsara u ya nga ha nṋe thi khou vha vhona ṋamusi sa zwisponsara, ndi khou vha vhona sa vhathu vha dzi action, ndi khou vha vhona sa vhathu futhi vha lufuno. U sponsora ndi musi ndi khou ḓa kha pfano, pfano khou ḓa a nthengisela muhumbulo wa uri vho khotsi muhulu hu na dzi GBV. Number 2, hu na zwispotso, nṋe ndi a gidima ende nda nga vha vhudza zwe ndi khou vhudza ndi gai vha nga si tende. Ndo tsa ḽiṅwe ḓuvha nda ya hafhaḽa ndi hafhaḽa Tshineḓe a mbo ḓi ḓa u nṱanga a ri vhona khosi ndi gidima nga maanḓa nda ri nda a ri ndi gidima nga maanḓa nda ri ho nda fhumula. Zwino zwisponsara kana vhathu vho thusaho pfano ndi khou ima ṋamusi ndi sa shoni ni vha haga ende kha vhathu zwine nda khou zwi humbela futhi kha miḽoro ine hoyu kana a vha nayo ri vhaṱuku nga maanḓa. Ndo vha ndi khou mu humbetshela ṋamusi ngavhe hu tshi nga takuwa muṅwe muthu a re na bindu na a sina vhakegulu vheini nga mindende ni nga kona u mu thusa u kana a vha nṋe ndi vha vhudze 5 randa i ṱangana na 2 randa i itisa uri miḽoro ya vhana vha vhathu i bvele phanḓa. Kha TK vha ḓa zwa uri ndo muthusa vha mpfara uri ndi zhambe ṋamusi. Ḽiṅwe ḓuvha ndo vhuya makhuwani ndi khou gidima nga maanḓa hu tshi funa magevhenga o dzhenaho ngea. Ndi tshi swika ndi tshi tsheka khamera nda wana hu muthu ane nda mu ḓivha wa tsini nga maanḓa. Mbilu yanga ya vhavha ya vhavha ndi ite mini? Ndi mu farise ndi songo mu farisa wa ndi khou amba mafhungo. Vhathu vha hashu arali ra sa tikedza miḽoro ya havha vhana vha ḓo ni tsula na borea nga maanḓa. Ndi khou bulima muthu muṅwe na muṅwe kha vhathu vho no khou tswa na vhone ndi khou vha bulima vhone muṅwe na muṅwe o dzula afha ngauri hu tou vha na vhane pulane vhana ngori ho muthu ane ndi khou tea u mufarisa ndo ri ndi tshi ya hawe kana ndi tshi sendela nda wana hu sina zwine nda nga zwi ita ngauri na musi a pfi beili anga ḓo bva u ḓo fela dzhele nga maanḓa. Kha rwele Mudzimu zwanḓa dzina ḽa Kristo Jesu. Vha khou mpfa zwiri ende vhaṅwe vha khou mangala ngori a vha nḓivheli u amba Kristo Jesu ndi khou mu amba ṋamusi nga nṱhani ha pfano. Vha nga tshi ḓo mpfa vho lini arali u songo vha u nṱangana. Zwisponsara ni mahaga ni vhathu vha action na vhona kha ḓivha no dzula fhasi ndi khou tou humbela a hu takuwiwe kha ri takuwe hu na vhathu vhanzhi afha khe vha na vhoreidza khe vha humbulani hone u ya vha fhedza tshisani a tshi dzula vho vho sa mbudza heiḽa nndwa ine na khou lwa ngei Congo I'm going to be the part of it. A ri ndi hone a ri tou tswa bvelani khagala ni ḓe ni ri vhudze uri ri na muhumbulo hoyu ri rengisela muhumbulo Ndi khou pfa ndi fhira na midzini na nthihi ya uri ndi vhala uri o thusiwa nga vhomukene na vhomukene na vhomukene na ri vhala ra vha 20 hafha e ra guma hone a si hune lune ra khou ḓo fhelela hone ndo pfana zwe nṋe ra ita thi vhona ri ita tshithu lini ro ita ende thi nga gumi hafha a ri phanḓa ri sumbedzeni hafhaḽa vhathu na vha ni khou tenda ni tshi ri GBV ri khou ḓa tshifhele ri sumbedzeni ri ite mushumo. Havha vhathu vha update vha na maḓuvha zwi leluwa ri nga vha kha dzi TikTok vha kha dzi Facebook hezwi ri na dzi project tshibvani noṱhe vho tshi bva tshifhi ibvani noṱhe zwino kha vha pfhe ḓo ḓo fhedzisa nga ḽa uri mini ndo ndo nga dzi GBV nga maanḓa ndo nga dzi GBV arali ra nga tikedza mihumbulo ine humbula na vha nayo ri ḓo vha ri khou solva thaidzo hedzo dzoṱhe nga tshifhinga tshithihi vho mpfa huna vhe ri khou tambudzwa zwi songo fanela ro dzula ngauri a thina pulani na musi a ndi ḓo ṱuwa ndi ḓo ya gai ngori khamusi ndi yanga matshelo ndi ḓo ya gai ngori khamusi khonisi yanga matshelo ndi ḓo ya gai ngori khamusi hashu na dzi nnḓu dzo dzula ahuna mara ra nga farana kha vha pfe ndi khou fhedzisela ndo amba mafhungo aya hezwi zwithu zwoṱhe zwi itwa nga lufuno hu konḓelwa nga mbilu ya lufuno u takuwa wa bvisa tshelede yau eneyo ṱhukhuṱhukhu ine wa vha nayo nga lufuno a vha pfa uri ndi khou tama mini vhone a vha pfa uri ndi khou tama mini ho ṱangana ṋamusi nga tshidzimu ho ṱhavhiwa na kholomo tharu kha mishumo mingana nṋe ndi khou shona honestly speaking ndi khou shona nga maanḓa ndi khou shonesa homuya ṋamusi ro vha ri khou ḽa ri tshi khou nwa ri tshi khou pembela ra fhedzisela nga u puḽana ri tshi khou vhudzisa ra ri pfano ri no nyama tevhela nga murahu ni ri itisani zwino ri bvedzani phanḓa ndi khou fhedzisela ndi khou amba uri hafha tshidzini pfano ho tou swika ḓuvha ḽine muthu a ni founela uri ndi khou tambudziwa hafha hezwi ndi khou founela mapholisa a sa fari dzi founu hezwi vhathu vha tshi khou ṱoḓa thuso vha sa i wani ho vha ho tea ndi tshi khou gidima ndi khou tamba na dzigoloi dzi hone khamusi mbili kana tharu dzine dzi a gidima dza ṱuwa dza thivhela ṅwana wa thoma khou tambudziwa a ḓa a vheiwa fhethu he pfano o fhaṱa hezwi pfano o vhea houḽa muthu hafhaḽa fhethu a mbo ḓi thoma u itiwa zwithu zwo vhidzwa dzi skills development a thoma u gudisiwa u magwinya nga muthu zwavhuḓi a gudisiwa a sala a tshi bva fhethu pfano a tshi khou tou ita tshiphaṱa wa tshimbila nga bada ya tshiṱavha u wana vho rengisiwa matombo vhathu vha khou ita mabindu ḓani vhona luwa matombo o sokou ḓala vhathu vha fana vho sokou dzula hu khou iwa mahalwani hu khou iwa dzimbanzheni kha ri ṱutshele ri thoma u kwasha matombo a tshi ḓa dzibadana a tshi rengisiwa hu na mabindu manzhi u tshi vhudza muthu a sina pulane tshi khou dzhena tshikolo tombo ḽi vhona ḽi kwasha tshikolo tsha tshikolo kha ri ḓo vhona mudzimu mara ho ndo ṱoḓa zwipontsara zwinzhi a si ene a eṱhe ndo namba uri na dzitalente nnzhi a thi ambi ndi tshi dovholola zwo no ambiwa nga vhaṅwe mara vha vhathu vha khou ṱoḓa thikhedzo yashu hu na luimbo lwa mazioni ra khou lumbela ndi tshi khou dzula fhasi hu pfi ndi tshifhinga ri nga ita vho pfa vhewe ra funana ra funana na mpfuna nda ni funa ri nga ita maḓembe ndi zwone zwino khou shotha ndo fhedza nda sponsor ri pfarele ndi ḓo vhala ḽiṅwe ḓuvha hone mahu ndi khou vhala tshi khou dinana nga phanḓa ndi tshi khou dzula fhasi hafhaḽa ndi si sponsora fhedzi ndi manedzhara wa pfano ndi vhaṅwe vha vhanna vhe ndo ndi tshi swika Ndi tea u amba na muthu a no khou ḓi ṱoḓa u swikelela pfano lwa lwendo lwo thoma lu khou ya phanḓa dzi sponsora dzi hone mara zwo ita uri pfano a vhuye a ḓiwane o ri dzudza hafha ṋamusi ndi ngauri o thoma vha khou mpha vhathu vhashu o thoma a huna muthu na muthihi wa tshidzini ane a nga balelwa u thoma nga comrade marathon ya swondaha ri na vhagidimi vha 7 vha tshidzini fhedzi 7 vho fhedzaho vho thoma hoyu pfano arali ndi tshi nga to amba tshiṱori tshi songo to lapfesaho nṋe ndi tshi thoma u zwi ḓivha zwa uri uya gidima o to ḓa mphira nḓilani muṅwe a ri hei houḽa muthu ane wa gidima a nga ḓivha a tshi khou bva tshaulu nda ri kha vhidziwe a humele murahu ndi pfha uri zwavhuḓi vhuḓi a tshi khou gidima u khou ṱoḓa u swikelela zwifhio a ri a tshi fhindula ndi khou tama u ḓiwana ndi khou gidima kha professional team nda ri zwino nṋa thi mugidimi zwa professional team thi ḓivhi zwino mbudzeni uri ifhio uri i ḓivhiwa nga nṋe musi nga nga ene musi nga Nga ḽeḽia ḓuvha ra dzhia phone call ya founela Gabriel Temudzani vhafuwi vha Muvhango. Ra ri vhafuwi ri na talente Tshidzini, thi thu mu vhona a tshi gidima mara ndi khou tenda uri u a kona uri u khou ṱoḓa u gidimela Masai Mara, ndi thimu ya University of Pretoria ino ine ya gidimiswa nga Caster Semenya. Zwa itea within 1 hour Pfano a vha a tshi khou ṱoḓea Pretoria u gidimela Masai Mara. Do you know why? O thoma. Vhahashu, o thoma. Now khaedu ya vhuvhili ya vha uri habe muthu a tshi ya Pitori u a tea u vha na vhudzulo. A tshi vha na vhudzulo hu a tea u vha na zwiḽiwa a dovha a kona u ya thimuni. Ra vha vha mashudu havhaḽa vha hashu mufumakadzi wanga vha vha uri vha na mishumo ye ya vha i hone ra ri pfano kha ḓi CV u itela uri a si vhe muhwalo wa muthu. A mbo ḓi wana wonoyo mushumo une nda sa ḓo amba nga dzina a si ha ndeme. A ya a placewa University of Pretoria haningei hune a khou gidima hone hune na ṋamusi u kha ḓi shuma hone. O thoma. O thoma. Na sa thoma it will not count. Zwiṅwe hafhu zwine nda khou ṱoḓa u zwi amba ndi zwa uri vhudzisani. Vhudzisani. Ndi uri na musi vha si na contact kha vha dzi swikelele dza hoyo ane vha khou ṱoḓa u vhudzisa ngae. Vhudzisani. Vha sa goba mbeu a vha nga ṱahuli a vha nga ḓiwani vhone vha tshi khou kaṋa. It will never happen. Zwino ndi khou ṱoḓa u amba ḽo fhedzisela. Very biblical. Yesu o ri o eḓela tshikepeni ha vuwa ḓumbu ḽihulu. Vhathu ḓumbu iḽi na ri a fhelela maḓini na. Heḽi ḓumbu ḽi amba nyimelo ine vhone vha vha khayo. Right? But ndi khou ṱoḓa ri vha pfesesa zwiṅwe zwithu zwine khamusi a zwi vha khagala Bivhilini mara zwo tou ima ngo to ralo. Why Yesu ḓumbu o vha a sa ḽi pfi ngori na ḽi vha a tshikepeni? O vha o eḓela ende ha ngo vuswa nga ḓumbu, vho tou mu vusa vho thoma. Right? Vho tou mu vusa vha ri vuwani. But the point is, hezwi ḓumbu ḽo ralo, ḓumbu ndi nyimele ya vhukati. There is peace musi u tshi ḓivha hune wa khou ṱoḓea hone. Right? Hezwi a tshi khou pfa uri u hanefho hune a vha hone na nyimele mushumo u khou wanala zwi khou tou isa hani na hani ndi ḓumbu ḽe a ṱangana naḽo. Vha khou fanela u thoma vha vhuya vha thoma tshi bvelela hanefho. Ndi khou tama u fhululedza fhano ndo ita zwithu zwavhuḓi nga maanḓa sa vhathu vha Tshidzini. Zwinzhi zwi kha ḓi tevhelela vha musanda ri khou livhuwa nga maanḓa thikhedzo ye ra i vhona. Dzi sponsora dzoṱhe khamusi ra vha ri sathu to amba ndi vhone vho ṋe anea. Please continue. The rule of thumb ndi uri ri thusana na vhathu vhashu. A ri khou vha thusela uri vha ri nembelele. You must walk away uri ri kone u thusa vhaṅwe. Because problem ya vhathu vhanzhi ndi uri ri khou thusa. Ri vhona vha dzula vha tshi khou tevhelela vha vha khou renda vha sokou ii get it now. No. Hezwi ri tshi vha thusa ri khou ita uri vha aluwe. Vha ita uri zwanḓa zwashu zwi sale zwi tshi khou kona u ṱanganedza vha tevhelaho. So vheiwe ni no khou sponsora fhano zwa zwino. Please continue. It's your turn. Hafha Tshidzini ri khou tea u tevhelela humbulani khouḽa. Nndwa yawe ino khou tevhela ndi ya dzi 26 dza July DRC. It's a boxing match. Zwine zwa ri vhudza uri Tshidzini vheiwe vhathu vhathu vha khou thoma. Vheiwe ni khou thoma. Na nndwa ino khou tevhela wa musidzanyana wa Tshidzini i khou itea in 2 weeks time. Dzi khou tea u sapotiwa nga mini? But vha khou tea u thoma. Nṋe ndi uri ndi khou ṱoḓa uri ndi tshi ṱuwa vha soko na musi vha tshi ṱangana na nṋe kha vha soko tou ri vho thoma. A thi ndi ḓo kona u vhudzisa uri vho thoma mini afho. Ngori vha sa ita ngoralo a ri nga vhudzisi. Ri ḓo lumelisana ra fhira. Ndo livhuwa vhathu vha hashu fhano fhululedzi ḓisa ri kha Olympic. Have to go to the Olympics. Ibe ya gai America. But the next Olympic i khou ya Germany. Fhano u khou tea Olympics. And u ḓo ya Olympics zwo itiswa na nga thabelo dza vheiwa. And thabelo a ina nyofho. Thabelo i tshi rabela a i nyefuli. I rabela Mudzimu i si na uri mulovha ndo vhona mini. I thabelo. Vhathu ndi vhathu vhashu. Fhano u khou tea Olympics Germany next year. Ri ḓo vha ri tshi khou tou zwi vhona and I am very sure uri a tshi ya Germany na vho dzi sponsora vha ḓo vha vho no fhira havha vha re hone. Not ngauri havha vha tsha vha vha re ndeme lini. No, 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 no. It's levels. And when your level is reached, you must let go. And we take another one. Then ri ḓo kona u vha vhanzhi. Ngori problem ndi musi vhone vha khou ṱoḓa u tshi vha vhone vha vhoṱhe. Ndo livhuwa vhathu vhashu. Ndaa. A vha pfhe ndi khou ṱoḓa mavhili nga tshipidi nyana muṅwe anga ḓi ri avha vhone vha MC hu na avha vha ELF khaladzi ndo vha vhona muṅwe vha ngei nṱha and ndi khombela vha takuwa nga tshipidi ndi khou vha 2 minutes fhedzi ri khou vha 2 minutes fhedzi only 2 minutes vha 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 ṱavhanye nga maanḓa a ri vha role zwanḓa tshiri hofuna hu na namba founu dza pfano dzi afha ndi khombela muthu a ḓi ṅwale nga bulupeni kha bammbiri ḽitshena dzi vhonale hune na muthu a khou nyimisela dzone please vhathu nine vha na captain vhane vho kundelwa kana vhane vha vha sa zwi ḓivhi kana vho no khou pfa na musi wo kwamea nga nḓila ine vha khou ṱoḓa u tikedza ndi khou tou zwi humela ndi khou tou zwi humela a dzi a u dzi ṅwaliwa nga mabammbiri mavhili hu dzine dzi isiwe dza capitec a sendeliwe tshelede mphe zwifhiwa ngauri vha khou ḓo amba na tshelede. Thank you so much. Vha khou amba vha khou funa tshelede. Ndi masiari, ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndi Khuluvhendo wa mulaudzi wa Makumbane ndi bva Tshisaulu. Sa mukololo ngori hu na musanda ndi khou tou thoma nda luvha ndi mukololo na nṋe. A ri luvhe. Marunga dzi ndevhelaho. Ndi ḓo ḓi amba ndi songo tsha tou ima. Ai, na mulenzhe u tsha tou ima. Fhano to ngimisa na iwe. Okay. Nṋe ndi khou bva muṱani wa ELF ine ya vha uri yo imela Economic Liberators Forum. Ro zwi vhona uri ndi zwa vhuṱhogwa sa muthu kana wa hayani Tshivenḓa tshi ri muthu nga ha vhibvi. Zwo nyanyula na president wa vho riṋe ene a vha hulisani mani a ri na nṋe ndi mutukana wa hayani pfano o rali kha ri mu ṱuṱuwedze u khou lwisa zwine riṋe ra khou lwisa zwone. Heḽi ḽihoro ḽi empoweresa vhaswa nga maanḓa pfano ndi muswa wa vho riṋe. Presidennde vha mpfounela vha ri ni khou zwi vhona zwine zwa khou itea na nda ri pfano ndi naye na pfano ndi ṱanzi kha TikTok uri vha ri fhano. Presidennde vha dzhia tsheo vha ri hai mpheni na nṋe ndi ambe naye nda mufha akhaunthu ya pfano a amba naye. Zwine zwa vha zwone pfano ri na inwi ro thoma na inwi ri ḓo fhedzisela na inwi na hafho Germany hune na khou ya hone ri ḓo vha na inwi ngazwo ri khou zwi kona ri khou zwi koniswa nga nṱhani ha uri ndi inwi na khou ita uri ri zwi kone no zwi kona u gidima u bva Pretoria a zwo ngo leluwa ni riṋe ri khou ri hafho hune na khou guma hone ri ḓo vha ro ima ni tshi takuwa ri na inwi. Zwino hulisani mani uri kha lushaka lwa fhano Tshidzini vhathu takuwani hu na tshiambi tsho fhiraho tsha ri ni ḓo thoma lini nṋe ndi khou ri na vheiwe thomani-vho ri ḓo ni ṱuṱuwedza ri ḓo ni tika pfano ro mu tika na ṋamusi ri kha ḓivha naye ngazwo na ṋamusi ndi hone na mulovha ndi vha ndo vha ndi hone vhanzhi vho mbonaho thavhani moloi ndo he nda ova tsheke ngazwo vho ri luambo lwa tshelede vha ya lufuna riṋe ḽihoro heḽi a ḽi thu vha muvhusoni ro ḓiimisa nga roṱhe mara ri khou zwi kona kha muthu ene a vha uri o ḓivhudza uri naye ene u khou zwi kona. Arali ni khou zwi kona, na riṋe ri ḓo zwi kona. Tshelede ri ḓo i ita uri na iṅwi ni kone u bveledza muloro waṋu. Vhaswa, ndi khou ni ṱuṱuwedza uri tshikolo ndi zwone, ri ḓo vhala bugu, bugu i tou vhaliwa ndi zwone, mara a si roṱhe rine ra ḓo ḽa nga bugu. Pfano khou ḽa, u khou ḽa nga milenzhe ye a bebwa nayo. Na musi ni sina milenzhe, a si uri a huna zwine na zwi kona. Ni nga vha ni muoli, ni nga vha ni mupendi, ni nga vha kana ni tshi actor sa nṋe na Thifheli, ni nga zwi kona. Zwi koneni, thomani. Zwine nda nga to fhedzisela ngazwo ndi uri pfano ndi khou amba phanḓa ha muṅwe na muṅwe. Presidennde vho to nruma vho hulisani mani, ngazwo ndo ri i songo ḓa kha nṋe, kha ito ya straight, ndi ḓo to isa tsheke. Pfano ri na i fheliho, ro thoma na inwi ende ri ḓo fhedzisela na inwi. Ni ṱuṱuwedze na vhaṅwe vhaswa nga inwi vha fhano Tshidzini na hanevho vha mashango a vhuledzani, ni vha ṱalutshedze ni ri a zwi ṱoḓi masheleni, mara na ḓivhudza zwi ḓo konadzea. Ni songo tenda uri nnyi u khou amba zwifhio, mara ni na muloro ni ḓo u bveledza. Nṋe a tho ngo dzhena tshikolo, nṋe ndi actor, ndi fana na Thifheli, ndi shuma na Thifheli. Vhathu to ḓea vha nḓivhi, thi to nyaga u to ḓivhea zwinzhi zwine nda ita, ndi ita zwinzhi kha vhutshilo. Hai, zwinzhi zwinzhi vho thuvha nazwo. Pfano mutukana wa hayani, farani hafho he na fara hone, ni songo tenda vho mutshutshudzi vha tshi ni tshutshudza, ende ni songo neta, ni songo nyamisiwa. Vhanzhi ndi vhanzhi vhane vha nga ḓa vha amba zwifhio na zwifhio, zwo ri ho itea mini kana ha itea mini, ibvani khavho ni sedze hune na khou ya hone. A sa mukolo ri ḓo vhuyelela fhasi. A ri lu. Yeah. Livhuwa, thank you my darling. Ri khou livhuwa vhurangaphanḓa vhu no nga hovhu, ri a vhuṱhoga kha tshitshavha nahone ri ri phanḓa na vhafumakadzi phanḓa. Ro i vhona tsheke, ro vha ri hone a tshi khou hendiwa yone ra mu dzhia na tshinepe, ra ri khou itela uri zwi vhe vhuṱanzi. Matshelo hu songo pfhi tsheke yo bva ya vhugai gai, ri amba riṋe ra rumela na kha dzi Facebook ndi si na vhuṱanzi. Zwino ro i vhona, ro i foda u itela uri zwi vhe na vhuṱanzi. Ri khou livhuwa vha ELS phanḓa na vhafumakadzi phanḓa. Ri khou zwi amba ndi sa tshuwi, nahone nahone ro kandwa ṋamusi na nga dzi celebrity. Kha vha ri ye phanḓa. Mufumakadzi wa Muvhango ndi havhanoni vho no khou ambiwa, ndi hangei havho vhangani. Kha vha nahone pfano inwi ndo amba nda ri dzina ḽi khou ri ṱanganya, ni khou ṱanganyisa na dzi celebrity ṅwananga. Hai, a vha ri switch. Ri khou ya phanḓa, ri khou humbela muimeleli wa muṱa Vho Sihanya. Ndi ḓo amba hune nda ḓo ri muzika u lidziwa hone. Yes, tsheke yeneyi vhathu ndi yone ye ya fhiwa mulovha. Ee, ra sa khou zwi ita. Humbela muimeleli wa muṱa Vho Sihanya. Ndi ḓo amba hune nda ḓo ri mara ntendeleni niite nga heyi nḓila. Vho Sihanya kha vha tendele. Vho Sihanya kha vha Ndi mathambama vhathu vhoṱhe. Ndi sathu amba mafhungo anga, ndi ḓo ita zwa uri ndi luvhe u thoma. A ri luvhe. Hai, ndi livhuwa. Ndo ima ndo imela lushaka lwa Mpfamuladzi. Ndi khou pfa ndo ḓala dakalo, nahone ndi pfa ndi sina na mafhungo ane nda nga amba nga tshino tshifhinga, ngauri vhathu vhoṱhe a vha khou amba hafha ndo pfa vha tshi khou takadza mihumbulo na mbiluni. Nda zwi vhona zwa uri zwi amba zwa uri zwoṱhe zwe ra ita zwone hafha, hoyu mutukana o thomaho hafha o thoma, nṋe ndo imaho hafha Ṅwana mukoma wanga ndi pfa ndi tshi ḓihudza nga ene. Zwino khamusi zwine wa nga zwi amba ndi zwa uri vhathu vhoṱhe vha tshidzini vhane vha vhathu vhaṱuku kha vha bvele phanḓa na u sedza zwe hoyu muṱhangana a zwi ita kha lushaka. Kha ri tende uri Khano o ita zwithu zwe ra vha ri songo zwi lavhelela. Zwino ngori o thoma u zwi thoma khou muthu wa thoma o thoma u khou isa phanḓa, riṋe kha ri mu tikedze kha lushaka, ri vhone uri arali ro mu tikedza a nga si swikela hafho hune a khou thoma u khou ya hone. Zwa zwino u zwi pfa u tshi khou amba zwori ṅwaha u ḓaho u ḓo vha a sa a si tsheho kha iwe, a kha shango ḽa a nnḓa. Zwino na hanefho kha ri mu tikedze sa lushaka, ri songo humela murahu ende ri songo sasalala sa lushaka. Ndi khou pfa nga hetsho tshipiḓa ndi si na maipfi ane nda nga amba nga dakalo. Vha nga wana muthu o fara hoyu maipfi vha wana a khou rengisa miṱodzi vha ri a o tshuwa u khou lila. Hai, mathina ha koni u tshuwa, ha khou lila, o ḓala dakalo mbiluni. Thi nga vhi na maipfi manzhi ane nda nga amba, ndi khou tou ṱuṱuwedzela vhaswa zwihuluhulu ndo pfa u tshi khou amba zwa uri hei zwiporo zwo no ḓalesa u fhira na kereke. Arali ho vha hu tshi pfi zwi a konea zwi a fhungudziwa, ro vha ri tshi fhungudza zwiporo zwoṱhe ha sala zwine zwa vha nṱha ndi kereke uri thabelo ndi tshiṱangu. Ndi livhuwa. Ro amba uri hezwi zwine ra khou ita zwi khou swika kule, zwi khou tshimbila South Africa ḽoṱhe, khamusi na Germany ṅwaha u ḓaho a tshi swika u ḓi wana zwino murangaphanḓa. Zwino mulaedza wo ḓaho vha songo makala ndi khou gidima, a ri tshena memori munzhi thi ri ḓo ita so. Muimeleli wa kiḽiniki vha ḓo takuwa thi mukhantselara wanga thi vha vhona ṋamusi. Okay, ri ḓo humbela muimeli wa kiḽiniki ya fhano vho Mfavhadzi uri vha ḓe. Haleluya! Ndi khou livhuwa tshe dza ṋewa uri ndi zwi pfukisa zwavhuḓi, ndi ḓo ri all protocols observed, mara hu na tshithu tshine naho ndo ri observed, ndi khou humbela u lugisiwa. Jaundu. Gwete ḽa ambara purapura. Ndi khou livhuwa tshipiḓa tshe nda ṋewa tsha uri ndi luledze mutukana wa hayani fhano o tou gidima, mara na riṋe Tshifuḓi kiḽiniki o ri lwela. Ndi uri o ri lwela nga nḓila-ḓe? Thi ri pfano khou ri stop GBV, zwi amba uri Tshifuḓi kiḽiniki workload i khou fhungudzea. Havha vha no khou ḓa vho rwiwa a ri tsha ḓo vha navho, havha vha no khou ḓa vho thuntshiwa a ri nga vhi navho, vha no khou ḓa vho huvhadzwa a ri nga itini, a ri nga vhi navho. Nga nnḓa hezwo zwavho vha no khou huvhadziwa, workload i khou dovha ya tsa fhasi. Ndi ya havha vha malwadze a depression, houḽa muthu vhe vha vha khou ṱalutshedza havhaḽa vha Tshaulu vho ṱalutshedza uri hu na emotional abuse. Musi muthu a abuseswe zwino zwo sendiwa he a ḽi iti mini mini, zwi fhedza muthu a na depression, zwa fhedza a khou phakha mishonga ine ra ri ndi ya vhulwadze ha muhumbulo. Khano ṅwana washu hano ri zame riṋe vhalwadze vha muhumbulo vha khou ita mini? Vha khou fhungudzea nga u tou gidima ha Khano zwo kwama na zwiṅwe. A thusa riṋe vho vha gai vha Tshifuḓi kiḽiniki ri ḓo vhonana na zwiṅwe zwa GBV a ri nga iti mini, a ri nga zwi vhoni. Nga nnḓa ha hezwo zwi amba uri khou thusalea, rape i khou ita mini, i khou fhungudzea. Vha a ḓivha muthu a ḓa a tshi pfi o reipiwa ni fhedzesa tshifhinga naye, ni a fhedza na awara ni kha ḓi founela na vha TBP vho TPA yavho havha vha Muvhango uri vha dzudzanye, ni tshi yo founela mapholisa, ni tshi yo founela ambuḽentse, vha khou zwi tshifhinga tsho hula. Mara zwino Khano u tou gidima fhedzi u bva Pretoria u swika fhano a ri hai rape kha ite mini, kha i fhungudzee. Zwi amba uri na vhaḽa vha mahalwani o zwi o gidima Khano thi a vha tsha ḓo nwa na musanda vho amba vho gole vha ri havha kha ri iteni, kha ri ṱutshele raga, kha ri iteni, kha ri ṱutshele, ngauri vhaswa vhanzhi ano maḓuvha vha no khou lwala vhulwadze ha muhumbulo ndi nga nṱhani ha dzi drug. U tou lwala kha Department of Health khou renga mishonga ya uri vha alafhiwe vhulwadze ha mini ha muhumbulo ho ḓo ngo uṅwa kana ngo daha. Zwino pfano ṅwana wa Vho Rosina ndo takala nga maanḓa sa muthu wanga pfano a amba ndi tshi khou dovha nda livhuwa ndo vhona mukomana wanga kana takuwa wehulu ndi khou takala nga maanḓa u mu vhona uri na nṋe hei u khou ri ita vhathu na nṋe ndo takutshedza vho mama vho takutshedza na nṋe ndo takutshedza vha ḓo vhona na nṋe ndi flat zwezwi ndi khou livhuwa muthu mushumo. Hezwi zwithu zwo tendeliwa vha muhasho wa mutakalo wavho ende kha vha vha vhudze nṋe ndi tshi zwi ita ndi vhudza vhatevheli vhanga nda ri it's not about losing weight. Mama vho ri uri u kone u vha flat, no, it's not about that. Mutakalo wa muthu, our mental health matters. Arali vha tshi gidima, vha tshi tamba zwipotso, muhumbulo wavho wa dzudzanyea, vha tshi nwa maḓi, vha mainda na bizinesi dzavho, vha bva mafhungoni a vhathu. Ndi khou humbela uri ise phanḓa ri khou yo ita so ri ḓo vhidzelela, ri ḓo vhidza vhafunzi vhashu nga holuya luimbo lwo ri tshi funana ri ita maḓembe. Vho negosi vha vho rumela khombela holuya luimbo lwo ri tshi funana ri ita maḓembe. Nga ngoho a thi nga ḓo dzhia tshifhinga, ndi khou tama uri ndi vhale mafhungo maṱuku hafha a khou wanala kha bugu ya Genesi 37. Ndi khou vhala kha verse 5. Yone i vhalea nga nḓila i tevhelaho: Muṅwe musi Yosefa a lora muloro, huno a tshi vhudza vhakomana vhawe, vha tou ṋaṋa u mu vhenga. A vha hanelela muloro wawe a ri, "Idzani u thetshelesa muloro we nda u lora. Ro vha ri masimuni ri tshi khou vhofha pulane dza goroi, khathihi fhedzi pulane yanga ya mbo ḓi takuwa ya ima ye tswiti, dzaṋu pulane dza tanga yanga dza i gwadamela." Kha ri rabele ni kona u amba mafhungo haya. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, ndi livhuwa tshifhinga hetshi tshine ipfi ḽavho ḽo vhaliwa. Kha vha yo amba na riṋe nga Yesu Kristo, amen. Mafhungo haya e ra vhala hafha ndi mafhungo o bvelelaho muṅwe muṱani, then a khou kwamaho muṱhangana wa tshifhinga tshetshila we a vha a tshi pfi Yosefa. Hoyu muṱhangai uri zwezwi musi vha tshi khou tshila muṱani, a thoma u lora muloro. A tshi lora muloro, a tama u ṱalutshedza vhakomana vhawe. Muloro wa hone wo vha u sa pfesesei lune vhakomana vhawe vha sa u pfi, na vhabebi vha balelwa u zwi pfa. Zwe a vha a tshi khou amba ndi uri pulane yawe yo vhonala yo takuwa ya ima, dza vhakomana vhawe dza swika hune dzawe dza sumbedza u respecta pulane yawe. Mara madekwana haya ndi khou ṱoḓa u tou amba nga mafhungo a sa vhuya dina uri muloro ndi tshithu tsha ndeme. Ndi khou tou humbulela uri ḓuvha ḽe fhano amba uri ndi khou ṱoḓa u gidima u bva Pretoria u swika Thavhani Mall, ndi tshi so zwi humbula, ndi khou tenda uri vho zwi humbulaho vho zwi pfaho lwa u thoma vha nga vha vho ita sa muthu we a vha khou kunguwedza uri haya ndi maṱula, a zwi konadzei. Mara u vha na bono zwi ṋea ṱhuṱhuwedzo ya u kona u bvelela kana u swikelela zwine wa khou ṱoḓa. No khamusi ndi thoma u amba na pfano ṱhukhu, ndi ri kha pfano ri khou livhuwa uri muloro we na lora ni noṱhe wa tikedziwa nga vhe vha tikedza, namusi na riṋe ri dziṱhanzi uri zwe na vha ni khou lora zwo itea. Zwino u nga amba wa ri fhethu ha sa vha na muloro zwithu zwi a tshinyala. Arali shango ḽa sa vha na muloro zwi a tshinyala. Arali vhurangaphanḓa ha sa vha na muloro zwi a tshinyala, na miṱa arali ya sa vha na miloro zwithu zwi a tshinyala. Zwihulwane khamusi u tshi nga amba kha vhaswa vhane ra vha navho, hezwi u tshi wana vhaṱhannga na vhasidzana na musi vha tshi dzhenisa kha zwikambi na zwidzidzivhadzi, ndi uri a vha khou tenda u tevhelela miloro ine vha vha nayo, ende zwi a khakhisa zwa ita uri miloro i tshinyale. Haleluya! Zwino u nga amba uri a huna muthu a sa koloraho tshiṅwe tshithu, mara mafhungo ndi a uri ri a kona na u tevhelela miloro ine ra khou i lora. Nṋe ndo vha ndi khou tama u fhedza mafhungo aya nga u ṱavhanya uri kha vhananga vha kha ḓi vhaho vhaṱuku, heyi miloro ine na vha nayo tshiṅwe tshifhinga riṋe sa vhabebi ri nga balelwa u zwi pfesesa. Ni tshi khou lora uri ḽiṅwe ḓuvha i ndi ḓo takuwa nda vhona zwithu zwa dzi re ṅwedzini, ndi ḓo ya nda ita tshikene. Ri nga ḓi ni hanedza ngauri riṋe a ri zwi pfesesi, mara ndo vha ndi khou tama u ni ṱuṱuwedza uri edzisani u ita zwithu zwi sa athu itwa nga muthu, ndi hone ni ḓo vhona ni khou bveledza muloro waṋu. Kha ri ṱutshele zwo itwaho nga vhaṅwe. Zwe vhaṅwe vha ita ndi vhudakwa, zwe vhaṅwe vha ita zwi no khou itesiwa ndi u daha dzimbanzhe. Ro no vha na vhathu, zwo no vha common. Kha ri wane vhathu vha no khou takuwa na miṅwe miloro i sa pfesesei, i sa vhonali, i sa thu itiwa, uri na takuwa a ni nga kundwi vhathu vha no ni tika. Vhanyefuli vha ḓo ḓivha vha vhanzhi, na vhakomana vha Yosefa vha ri, zwi nga si itee, ri nga si u loshe, a zwi nga vhuyi zwa bvelela. Mara vho kona u losha ḽiṅwe ḓuvha. So nṋe ndo vha ndi khou ri ndi tshi khou tama u fhedza, khamusi ndi thome kha u rangaphanḓa ha musanda. Kha ri vhe na muloro, kha ri bve vhudakwani, kha ri bve kha u sasaladza na u semana, ri vhe na miloro ine ra i tevhedza sa shango. Vho amba hafha uri hu tou nga kholomo dza vha dzo fana dzo wa dzi tharu dzi ngana. Ndi vhona uri kha ri ṱuwe ri ṱolulule uri musi ṅwana washu o ita mushumo mungafha, riṋe ra nga rivo ra nga ri pfi ha takuwa vhathu vha kule vha tikedza zwashu, ri kone u takala uri vho tikedza zwithu zwi khou bvelela. Na riṋe vho kha ri yo dzula fhasi ri sedzuluse ri tike vhana vha no khou tevhela. Mudzimu kha ri fhaṱutshedze, kha ri rabele. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo ri khou livhuwa tshifhinga hetshi u ḓivha uri vhone vha ḓo ri farisa vha ri konisa vha ita uri mishumo ine vhana vhashu vha khou ita i bvelele. Ri khou tama u rabelisana pfano uri mutakalo wawe kha u bvele phanḓa, a swikelele dza madzangalelo na miloro ine ya vha hone. Nga Yesu Kristo ri khou livhuwa, amen. Ri khou livhuwa muḓinḓa wa Mudzimu. Hei, nahone ri tshi funana ri nga ita mabindu. Ni a ḓa zwo uri ndi blame nnyi? Nṋe ndi blame vhafumakadzi. Abe musanda vha nga si kokodze vha vhoṱhe vhewe vho Maria Magdalene sa khou vhonala. Musanda vha i kokodza riṋe dzimbokodo ro ima. Ra ri musanda ri khou ita so. Nṋe ndi na lufulufhelo uri a zwi thu fhelela. Mushumo muṅwe u no ḓo vha hone u ḓo vha wa kholomo. Musanda vha musanda vha kona u vhona zwithu nga nḓila ya tshimuya. Ndo zwi vhona nṋe mulovha. Uri musanda vhone u dzula hafhaḽa vha vhona uri hei zwi khou konadzea. A musanda vha mbo ḓi ri nahone ḓani hangei kha riṋe. Ee, musanda vha kona u zwi pfesesa uri khou tshila vhufhio vhutshilo. Mara zwino vheiwe vhafumakadzi ndi khou blame vheiwe. Kha ri thusane na nnḓu ya vhuhosi. Ndi riṋe vhomme ho pfi ri fara lufhanga nga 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 u tsheaho kana ri fara khali nga u fhisaho. So if it's not that it doesn't start with us, ndi nnyi ene a tea uri a sumbedze tshedza? Ndi khou humbula uri ndo pfa vhafumakadzi vha tshidzini shainani. Arali na ni tshi shaina nda sa ḓo vha ṱhamusi nṋe ṋamusi ndo ima hafhanoni. Khombula uri ri ri ite mushumo washu sa vhafumakadzi. Ndi khou livhuwa. Zwo konadzea nahone zwo tendeliwa. Ho mushumo wa mupfano wo tendeliwa. Ro isa dzikhumbelo, ra isa dzikhumbelo kha vho Yehova. Ra ri ri khou humbela tshilidzi tsha zwithu zwoṱhe zwine zwa khou thoma u bva nga dzi 1. Nga ngoho mulaedza wo swika, nṋe ndo khou amba na vhone ndi dzhena kereke ya Moria and proudly so, ndi tou pfi Musioni. Off the record, mi Mr videographer, off the record, ndi khou amba uri vha songo ni isa kha TikTok. Ndi khou tou ita uri vhathu vha kone u pfesesa. Hu na hezwiḽa zwithu zwine nda sokou tou pfesesa uri arali ndi tshi dzhena kereke ikene, khamusi zwithu ndi nga si zwi kone. Kha ri kha ri gavhe chance kana opportunity nga nḓila dzoṱhe. Ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe. Tsha u thoma u nga tori ndi khou livhuwa u lwedzani pfano. Tshivhavhala tsha shango. Zwe a zwi ita zwo vhea shango ḽa Tshidzini kha mepe hu ambiwa hoṱhe. Dada ḽa mavhalavhala. Kha pfano ndi khou ri ṋamusi o o nyita muthu. Ngwenya. Ndi nga to ri hoyu munna ndi ene muthu ane nda khou mu funesa Tshidzini u fhira vhathu vhoṱhe. Rekhodo ye a ḓo i breaker kana ye a ḓo mbambe ye a dzhena khayo naho o vha a tshi khou ḓi a khou ḓi ita kha mbambe a yeṱhe a kone u ḓigidimedza hoyu a tshi vha khou fhireliwa nga muṅwe a kone u ḓifhirela u vhuya u swika u bva Pitori a ḓa a kanda fhano Tshidzini o challenge munna Vhathu kha ri lule. Nṋe ndi khou ri arali hu na muṅwe ane a nga ḓo ṱoḓa u ḓiita pfano a nga bva huṅwevho khamusi kana ndi Pitori kana ndi Joburg a swika Tshidzini ndi ḓo mu rengela goloi. A huna muthu ane a nga dovha a ita heyi rekhodo yo itiwaho nga pfano. Nga iṅwe nḓila ndi khou amba uri hezwi zwo iteaho hafha ṋamusi zwo sia shango ḽa Tshidzini na muṱa wa Unyedzani ri vhathu vhane ri vho vhoneliwa nṱha. Mare miṅwe dzingodela musanda. Shango ḽa Tshidzini pfano ḽo ḽi takulela nṱha. Nda ndi khou mu tevhela hafha kha dzi Facebook na dzi TikTok na mini na zwoṱhe. Muṅwe o ḓo ri pfano kha fhiwe vhukoma vhathu vha Mudzimu. Ri nga si bvise vho hafhanoni ra vha Zwine nda khou amba zwone ndi zwa uri hoyu munna u a deserve u vha mukomo. Ndo ṱahe vhakoma vho no vha Fhedzi ai u nga to ri kha tshivhumbelwa tshawe kha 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 hezwiḽa zwithu kha zwi zwi kilinga mihumbuloni yashu uri pfano o ya a gidima. Kha u thome hule vhone musanda pfano O vhuya a gidima u bva Pitori a tshi khou vhuya ngeno hayani a tshi khou itela u lwa na GBV. Hezwo zwithu na riṋe ri khou tambudziwa fhedzi thavha ya ri khou rwiwa. Hezwo zwithu kha ri humbule tshifhinga tshoṱhe musi ri tshi vhona pfano a ri humbule GBV. Na riṋe ri ṱhonifhe vhafumakadzi nda vhakoma vha khou zwa zwone uri vhafumakadzi na vhanna a ri ṱhonifhani u fhungudza hezwo. Ri ḓo shumisana na tshipholisa Vha zwi ḓivha vho kaputeni ri ya vha ri roṱhe hangeini tshifhinga tshoṱhe. Iwe no dzhia na kha media u sina data. Zwino nṋe ndi to sa ḓivha uri ndi tshi khaula nga gai sa tshiṱaraṱa ngori mukoma mubalela fhano. Ndi nyago to hira tshiṱaraṱa tsho pfi Pfano Ungedzani. Muṅwe na muṅwe u ḓo ṱuwa khou zwi ḓivha ndi khou amba zwa vhukuma vha ḓo sumbedza uri ndi tshi kala nga gai hafhaḽa uri tshaungedzani ndi tshifhio. Arali a sina tshitentsi fhano fhaḓo muphe tshitentsi nga mahala. Tetemedza luvalo. Zwino zwiṅwe zwine u nga to fhedzisela ngazwo hafho ngori maipfi anga ḓo lapfesela zwi nga vha zwa uri hafhano fano u na bola ori ene u khou ḓo ita sports center arali sa khou arali ni zwi zwone hezwo zwithu na zwone riṋe ro vula zwanḓa Marunga dzindevhela. Kha ri thuse pfano kha bono ḽawe zwine zwa ḓo dovha zwa thusa na vhana vhashu ngauri ri na vhathu vhanzhi vhane vha na vhukoni ya kha mitambo nga u ralo nga u ralo. Iwe malosu. Fhedzi ai ndi tshi dzini ḽo rali arali ra wana fhethu hune vhathu vha ḓo kona u ḓimvumvusa hone zwi ḓo bvisa vhathu kha zwine pfano a khou ri ri khou lwela zwone. Zwino nṋe ndi khou fhulufhedzisa uri arali ni vhadzulapo ri tshi khou ri ri khou ima na pfano kha ri vhofhe mulanga muthihi na pfano. Pfano ha ngo fhedza hafho, nṋe ndi khou mutamela mashudu uri huṅwe na huṅwe hune a kanda hone kha zwi mu nakele. Ngauri hoyu munna ndi ene munna wo thoma ane o kanda N1 nga ṋayo dzawe dzi khou tou tevhekana. Riṋe vhaṅwe ri a tou kumedza ri kha goloi ri khou tou ḓa hanefho Polokwane, mara pfano o gidima u bva Pitori a swika fhano. Zwino ndi nga mbo dovha nda acknowledge na Vho Maphodo muṅwe wa zwa mitambo vha nga ḓi na na pfano ri wane na mukegulu havha munna Vho Mamphodo na vhone vha khou bva u gidima Comrade Marathon. Vha ḓo ita muthu. Okay. Hey. Havha na vhone vha khou bva u gidima Comrade Marathon. Iwe mugonya thavha ya manari nga tshangogoyi. Na vhone ndi mudzulapo wa fhano Tshidzini. Kha ri zwi dzhiele nṱha uri ri na talente fhano. Iwe muṅwe wela mulambo nga muṱana wa ngwenya buka ḽi si na muṱana. Talente heinoni i khou ri nyaga uri riṋe vhaṋe riṋe tshare ri kone u kuvhatedza. Iwe wa ratsibi dzine tsimbi dza rone dzi a buka makana dzi a Pfano o rali a nga si vhe pfano arali riṋe ri sa mutiki. Ri nga iṅwe nḓila ndi khou ḓo fhedzisa nga ḽa uri ri khou humbela thikhedzo kha vheiwi sa vhadzulapo na riṋe ri hone. Nda. Kaipo ndi sie marambo. Sawa. Nda ndi khou nyanga u ḓivhadza uri sa community ro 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 amba na vhakoma na vhalanda ra ri pfano zwino o vhuya ro ita mini. Ho vha na masheleni o kuvhanganyiwaho, masheleni hayo ro pfana na vhakoma uri kha swikisiwe kha tshikwama tsha pfano a khou tou ya kha ene muṋe. Ndi khou shavha uri matshelo vhathu vha ḓo kora vhakoma nga matombo. Hai, masheleni aḽa pfano ndi aṋu. Mulali vha songo pfi musanda vho ḽa tshelede na vhakoma. Ni ḓo renga ngao nga maṱipi. Ndondo. Ebe abe vhathu vhanga ende vhathu vha zwifha wewe vha zwi pfa zwori musanda vhori a hone thi a vho ngo amba uri vhugai. Ri songo pfa muṅwe a tshi khou thoma uri musanda vhori una vhugai kha Facebook. Vhewe Facebook i khou gidimisa mafhungo ende ndi funa na TikTok. Kha ri litsho u amba zwe ra si zwi sa tshimbilelana na riṋe nga maanḓa zwi tshi ḓa kha tshelede. So mafhungo ke musanda vhozwa. Ri khou livhuwa vhurangaphanḓa ha musanda wa Tshidzini na nṋe vho mara ndo shuma vho makhadzi vhanga ndi khou tama u vha tsini navho nga nḓila nda shuma ngayo kuṱentsinyana nga ri ndi nga dovha Tshidzini. Phambo ndo no vha na mashaka nṋe fhaḽa manzhi vho makhadzi ndi vhathu vhanga kuṱentsi kwa passage nyana ḓo ḓi vhona uri ndi khou ita bindu ḽa mini khaḽo. Ri khou livhuwa. Ri khou ya kha tshipiḓa tshi tevhelaho tsha havha vhe ra ḓa ngavho fhano. Nṋe ro ḓa fhano nga ṱhanu nda sa ḓo takuwa Binoni nda vhuya arali ho vusa. Hu na goloi dzi no khou bva Cape Town, dziṅwe dzo huma mulovha dzo ḓelaho pfano. Hu na vhathu vhe vha tou dzhia dzi leave vha ri khou nyaga u vha kha tshipiḓa tsha musi pfano a tshi khou ṱanganedziwa. Pfano ṅwananga ndi a zwi ḓivha zwori ha ambi, pfano a funwaho fhedzi vha community. Vhakhokheli vha tshina nga maanḓa vha khou tshinela ṅwana wa nṋe pfano ndi ṅwananga. Ni khou kona u zwi pfesesa? Musi ndi tshi ri pfano ndi ṅwananga ndi vha ndi tshi khou zwi amba zwi khou bva mbiluni. So pfano tshifhinga ndi tshawe ṅwananga, humbela uri a ambe na vhathu vha hawe na vhathu vhoṱhe vha South Africa vho thetshelesa. Mwende ulu. Ndikuliwa ndichiliwa na mapholisa ndo ndaliwa na mafunzo na wakoma na vhathu vhoṱhe vho swika u ḓa sapota kha mushumo wanga. Zwine ndi nga thoma ngo zwi amba kharali pano Tshidzini na vhathu vhavhili vhane a vha khou ya tshikoloni na tshiṅwe tsha dzi sponsora tshine tsha vha Goa College tsho ri tshi khou ṱoḓa vhathu vhavhili tshi khou vha fha bazari yo ya tshikoloni nga mahala. Tshiṅwe tsha vhuvhili ndi tsha uri ndi khou ṱoḓa vhana vha futhi fhano Tshidzini kha nda ri na zwikolo zwiṋa, zwi amba uri kha tshikolo tshithihi ndi ḓo kona u rengela vhana zwiambaro zwa 10, zwi amba uri ndi khou ṱoḓa vhana vha futhi. Ende kha avho vhana vha futhi ri khou ṱoḓa vhathu vhane vha vha tshi khou shaya, hu si ri vhathu vhane mini vha dzi kona, vhathu vhoṱhe vho no khou shaya ndi vhone vhane ndi khou ṱoḓa u vha rengela zwienda zwa futhi fhano Tshidzini. Ri na nṋe ndi muṅwe wa vhathu we a ḓiwana ndi khou ṱuwa tshikoloni nga milenzhe, ndi ri nda zwi ḓivha. Nṋe ndo ima hafha u vha ḓivhadza nga lwendo lwe nda lu tshimbila, a si lwendo lwo leluwaho. Zwino zwe zwa mmbavhesa ndi zwa musi hu tshi khou postiwa pfhi ndo ṱangana na khombo, ha vha na muṅwe muthu wa Tshidzini a shera a ri o nyelisa ofa. Ndi zwone zwithu zwe zwa mmbaisa nga maanḓa, ende ndi tshi pfha hezwo zwithu ndo lila, u ḓo dzi ambela vha ngoho. Kharali hu tshi pfhi a si musanda vhe vha ita mushumo, ndo vha ndi sa ḓo kona u swika fhano Tshidzini nga mulandu wa muṅwe mudzulapo wa Tshidzini a tshi khou shera ri ndo nyelisa ndo nyelisa ofa. Zwo mbaisa nga maanḓa, but nṋe muṋe nda dzi vhudza ndi nga si ḓo give up u swikelela ndi tshi swikela muṋoro wanga. A lu ngo vha lwendo lwo leluwaho, ndi sathu thoma u amba ndo vha ndi khou humbela thimu ye nda vha ndi tshi khou tshimbila nayo ndi tshi vha vusa nga 3 ndi tshi ri a ri yo gidima, kha vha ḓi ngeno phanḓa. Havha vhanna vha no khou vha vhona zwine nda vha zwone ndi vhone vho shela mulenzhe zwihulu nga maanḓa. Ndo vha ndi tshi vha vusa nga 2 nda ri a ri yo gidima, hu tshi khou rothola luṅwe, a vha ngo nkalela ngori ndi nṋe we nda vha ndi tshi khou vha langula. Kharali nṋe nda funa nda ri ndi khou gidima nga 8 vha ḓo vuwa nga 8, nda ri ri khou vuwa nga 1 vha ḓo konḓelela u vuwa nga 1, hu sina tshine vha khou ṱoḓa nga lufuno na tshilidzi na lufuno lwavho.